Yes, karibu sana. Ene station yaitenya Busungu Litongo. Station yengiya tokunyara kubatoko semania kwegera ni chingencho cheitu ose chimbo cheitu kurutota asijitabi cheitu chekia mwanya bantu naende kurigenjere ngiya unatoranyara kubatoko menya asomorembe bw'abagusi igo amang'ana atogokwana igara maya because igara akotema kwegeria abantu baminto andonsi asibare mogusio minto asabeta erinde kero omonto atwara omorembe. Amang'ana akora ng'ana akogogetie naende kore ng'agokunire gose kwaigure ng'a mbuya agogosoa nabo ngogosaba ng'a mosani ono moiri one koranche nabo okobeka nabo okobeka like alafu naende obororo obeke subscribe alafu naende you can also share so that omonto onde nere okare ase akare nere anyare koba obochumbe nere komoikera erinde nere anyare koba gakonyora enchera eranyare koba gekomoegei igo ase aywo amake igo bono karibu sana naende torarategerana ase chideka chinke bono. Aya asante sana. Bono etopic ya rero igo ntete gokwanera egento nkere ekemo infact giachandire abanto gusii egento eke nonya nino nkagete moise gogetegerera buya gose moise koinyora buya namokora ng'a na egento gechandete abanto gusii kiagera ebinyoro binde biraine maega ebinyoro binde bigenderete. Buna bono nse koinyora kare gose emiaka gete gochia maega abasae igo bagakorire chisukuru bari bagokora chisukuru bakora nonye 12 abande bakora 3 abande bakora 12 abande bakora nonye chicollege lakini banya kobera gusii kwanyora omogondo bagochiria omaete emegondo na emenene yarenge abanto babokera banda bakarirema bairana mogaso baenda besibi bachiomba amache baragera abande bachigoaka nonya na oboche roche egento buna ekio lakini omaete egento eke nonye yarenge bo ng'aki eriri kare abanto nabake barenge abanto mbarenge bange buna bono naende egia kabere amaremo na amanene arenge tarenge make buna bono akeire bono nonya abanto baya nkoekurura ng'ora batabwati arabwo na abanto ba Mombasa bokong'u mbwarenge endagera nenyinge yarenge bono ase mbwate obokong'u na ebijana bia kisasa gose abasae bechingaki echi yaani omosae nabo aroche pinga baminto amaremo akeire amaremo aerire nse chinde bamenyere ta omoraba yaani noo bagachete enyomba gochia igoro gochia maate na chinsiaga gochia ensemo na chiavocado gose ogende oboremo iga bokaera igo na asande bakabeka egeticha gose ekerundo lakini nonye na endagera igo bakogora eyende igo bakondisete isiko emegondo lakini kwanya omosae buna oyo okore esukuru okora gose enclass 12 onde gose okora nonye na ecollege lakini kwanyanga naende atari kobwatia encheri chimbocheri chia kare ng'a abasae batete babere roche bakoenda onye ngoesibia roche baisaransa onye na abamura baraisaransa rigena igoro bakobocha bande bategera nonye na eradio bono kwanyanga amatuko basaria chingaki chiabo nkonya kogota bare onde osomete ebisero biaye nyomba bire nkonya kogota bire nse chinde nabera abe mbara batasomete bono nyore nabera buna baisaransete isiko babarachete bakonya kogosaria chingaki bosa obocha bagwaka para chinsemo bono tiangorenga nabere omochando omonene abanto baminto gusii bono egasi erigerereti kero okoria gusii engima bono egasi erigerereti abagusii amaremo atoereire na buna amaremo atoereire nki omaete egotosomia ng'a bono iga etochi gotarera ebisonsogori
ondete uchi kutimukanga mono utimuke mndalikana ndo bagatimukire amali mailire iho yani gento ndabasabe abana baminto gaki etakire tosoke tuchikuri kichibesa tuchikuri kichigasi unabona gento ngere yani gaki noni kwante kwanyoranga basaye Januari baka Januari neba linde mbaso umete Januari baka Januari kwanyoranga nobale abandu besara tamakoli chinsemo amagina gitale para nobale bamaete ba nobaboli batenge gali yanyale bayetire nsabo nayo bakimanyete lakini mbanye teganya chinsa chiabo bagosali ando batenga nyale boitire nsande pipi yani baboli apali egocha ya etanzanga kie ebago choka yonsi pinda yale ona abambali okurunga banyete gusaranza nona chijangshoni goseke usi amatabekania asa amatabekania bagatete ngali nokonyore mechandere mengi amatabekania gosechi junction chibwate inte bingi nonde chi accident no chikobera akaiga nonye bitinde bingi no bikobera okunya kugamba abantu neyo gutokagwe bazandu basaranza chipara chinge obota yanda buno ndara ete ugingire to singaki senje mbawa tibasi bakora bachaka ngalire ocho mwando gachaka sarika usundo weta ndenyaroka ngalire mwana usikuisia sarete gabwata banyaroka usumu kungu ndo weta bwa manyene ngalire sikuisio chakire kwa baraundi yani baminto abantu batabwetigasi bakara n'abantu bari dangerous sana n'abantu bakuwa boiye kinyoro mono kwamanya konyoranga abantu aba bakonsali chinsa chiabo chinyinge ase ukunya gukwana ebintu bitaiyo kunya gusali chingaki kunya gwakoboche yani onye tali kunyuma rumparali onye tali para gakare changase kite bugimo bwigo borobo komusara bona abantu nabwo abakonyora nsachinde omuntu orure town uchiete kweli libuya nsachinde eri town yakare konyora kabesa kake tali konyora besi isaini kwamanya konyora omuntu bunoyo ongeiro chirenga kubakwani ngabo changa kubakwani kwamanya konyoranga omuntu nakare usabantu mbale bagechogete parenzemo bamoranga nyarebe nachite nabo bakanya kumenya kya mama nekinyoranga nyarebe naigete kenyarebe nachire baragoba nyarebe nacha nande nyuma bataraji gutangaza kwanyanga omuntu baramwandete para arabatira kende atata nesitie kurututire kende bamanya guterura isi omuntu okuruga esiti baminto nabesa tabwatise ine noro chibarua nebikongu none esiti akabeza bakanyore karagake kwanyara andu bakumoterrorize baminto bakumoterrorize nga yaya to tutiga buzaiga tatake ngakibono tutiga buzaiga omuntu akumana bubane chibase nechiagwa chiri kuri Nairobi osichi town amin yabidi bono kwaba yani abantu abaigo bara abantu bari useless muntu utakora gasi baminto umuntu wese tichinga kitia yesiko abantu aba nabo bendo nyine bukwe batanga muntu rero kora gasi tono kuragira tarage timaze mo imaru singuru cyo gasera abantu na abantu aba nango basabaye kamuranje nabera abeza chinde kwa kori ndo nebyo kwa wate gasi nkomo bagasi bokira kwa nyiro ngoli mino oisaranza para lige negoro sa tatu oisaranzire para yamambi akasukalie nchangera naye kago chake nabera abe kwa manyete tigange video yego konye usinkwane yaitego konye oigora maiso chidirigete orora tambe kunya kobera usionye tubura tigasi obokora ayo tate kutoita nayo kuiranya bakusimaya ingini bali munya gusukie bikonenka sinjo mobwa tigasi mobokora egento ngalinga ki osinko basaba abana baminto kamoranje neba gosomete neba tosometi kakije gwikire miaka yo basoka koriye emirimo nene kibarua kia magoko kamoranje soka kurusi
genda chitauni mung'ainie mora buna bantu bare busy abandu buna baramogeti kweli kweli bakorigia obogima na chibesa erinde naini moramokie. Enkwana eye iga ngesoasa abanto buna aba ng'a abanto abaise koimokerera bonsi basoke bachikorigia buna ebinyoro binde bikorora birabetesete okora mosae para notara ng'aki neba na chikanisa echi chiachi chia siku ici okoigwa ekwaya ero na eyabana abanto abanene abanto abagotu, which means ebinyoro binde they are doing good tokora mosae isiko omosae iga agokora form 4 iga amatemu atarasoka piu ochire amatemu achi gosoka gakare gose na etauni omomura omwabo gose gakare etauni oise moke gose ong'ina moke noakare. Bono kwanyora ng'a abanto buna aba amatemu nasoka orwera nonye iga aria etauni ase arenge ochiere college ororo omonto omwasirani gocha gokoorokera emiaka kabwate after emiaka 10 gose chinde gwachaka goteba ng'a omonto ng'ai buna arusia besa illuminati asoa bono nde illuminati ekare bwango gokwana abanto basaria omonto erieta bosa nonya omonto osogete agachikorigia. Bono kamora inche nkobasorora ng'a abanto baminto soka genda chitaoni tari lazima Nairobi tari lazima kwende Nakuru gose Mombasa genda nonya bosungu genda nonya Kisumu genda nonya chiabogochi chia Boting'a genda atambe na seino genda nonya gochi Busigisi gochikorigia obogima. Igo bono egento eke igo ntaete boria enkwana eye ekuna abanto ntaete gusii yaita echensi kamora inche aba boria igo ndagoke sana kero ndachendore ng'a gusii ninto totang'aine yaani tokora mosae isiko egento egekokera ngokie sana ogokumia. Igo bono nkobasorora ng'a kamora inche ebe nosomete ebe tosometi gaicha goikera chinka chikorigia emeremo soka gachia origie egasi genda origie egasi neba na chibahati echi mokonya goteba chibahati echi gokobwatire ero kora ang'e isiko aria korigia ase ang'e nase chikare lakini ng'okani osaranse gusii ebahati erwe ase ekuru mpaka eche gokorigia gusii aye orarorete amatu wewe umesahau ndugu yangu obogima na obokong'u imokerera igoro ero bahati teri koganywa ero ekobwatigwa hiyo ndio ukweli. Igo bono nabo kere egento egekong'u sana genchandete enkoro yane sana lakini rende tiga nkore iga tiga manye ng'a evidio eye ngotara kamora inche abanto baminto moshare evidio eye etare abanto bayetegerere enkwana eye gose na echensi abanto bake gose ntokanye riororoche rinyinge rire gusii bosa abanto buna aba onye mbabwati gasi nabo banya goichora gusii banya kobeka ebitina mpaka abanto bande banga gusii gocha pi korwa ebitina yaonchoka yaba oborogi mwanya koigwa ng'a abanto bachakire kong'achana bosa ng'a naborogi baetana abanto banga gokwana neba nono ogosamba nabase gosambana bosa. Igo kamora inche soka gachia emeremo omogoko onde noria ng'a nyebwa abasae bakare etauni korigia. Igo bono abana baminto enkwana eye kerabe ng'a yakogokire gose kwaigure yagokunire gose kwarora ng'a onde nare ekune tomanyete koranche share evidio eye gochia ase chigroup chinyinge erinde abanto abange omogusi onde bwensi okarase akarayenyore nere emokonye. Igo bono ase eng'encho chinsati iga ntigere iga nincheng'irane naende ng'enderere gokwana ndasaidia abanto aba goisaransa isiko batabwati gasi ng'erere estori entambe zaidi lakini ase rero tiga ndabatigera iga igo kamora inche naende nkobairora ng'a abana baminto korara ng'a evidio mbuyere etogosaba ase ogoncha kwago onyare koba gokolike onyare koba ogosubscribe naende onyare koba gokoyeshare ase oria otarayenyora nere anyare koba akanyora nere emokonye enchera chinde chia bene. Igo onye nkwanya subscribe please we welcome you cha subscribe. Igo bono tiga ntigere abwo mbuya mono thank you very much.